Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime oynayacağız. Daha yeni dolaptan çıkardım. Hemen çıkartıyorum. Böyle ıslanmış gibi bir şey. Az bir şey oynayacağım ama slime zararlı. Şimdi bunu da açtım mı daha yeter. Şaka yaptım. Kutuya koyuyorum. Kutuda da biraz oynayıp videoma veda etmek istiyorum. Ve ağzını kapatıyorum. Buzdolabıma sizlerle beraber koyuyorum. Şöyle arkadan Hangisi? evet arkadaşlar. Ve sizlerle beraber veda ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.